Pret met Afrikaans. Fun with Afrikaans. Please note for grade 1s, all Afrikaans vocabulary taught does not need to be written or read in grade 1. The learners must just know it orally. Mense in my gemeenskap. People in my community. Brandweerman. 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 Firefighter. Verkeersbeampte. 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 Traffic officer. Polisiebeampte. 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 Policeman. Verpleegster. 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 Nurse. Blommeverkoper. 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 Flower seller. Vrugteverkoper. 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 Fruit seller. Dokter. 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 Petroljochie. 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 Petrol attendant. Taxi bestuurder. Taxi bestuurder. Taxi bestuurder. Taxi driver. Onderwyser. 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 Teacher. Bouwer. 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 Builder. Kok. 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 Chef. Well done. Wel gedaan.